My country people, I greet una. We don still dey on top Real Life Talk with Nimat, and this one na on top City Naija, una ogbonge station wey dey carry come give una all the ogbonge tori, the one wey dey fly up and down for we country. On top today, the tori, the one wey be say I don go waka up and down, carry am come like aproko, better one take knack una. Na on top COVID-19, that na coronavirus. As we sabi say last year, that na 2020, around April, waka go down till we enter December. Before we come March skyrocket enter 2021, we know say lockdown matter na im play well well for all the states, the one wey dey we country. On top say coronavirus catapult from China come enter Naija and other countries dem for the world. But the one wey dey on top the aproko gist today na the one wey dem dey call vaccine. That na the medicine wey be say they say if we begin dey take am, corona no go touch our body again and everybody go dey free. Na im federal government don say dem dey carry this one come from China enter Naija. Now many many talk talk don full everywhere on top this vaccine wey dey waka come. Me as una babe, me no get problem with the vaccine wey dey come, but na on top the talk wey many people dey talk. Some people dey say if dem take this one, their hand go bend like this, na so their ear go bend like this, na so their head go bend. Some people say if dem take am, say na mark of the beast, na 666. Some people say na antichrist matter. Na all this talk talk na im dey fly up and down. As we don begin dey ask people how una body be on top this vaccine. And make una sabi say Minister of Health on top we country here, Dr. Osagie Ehanire, e talk say na 400 million naira na im dey go take carry this vaccine come, as this one go touch about 70% of people for we country on top this one. Now me no get problem on top am, because e don tey wey vaccine matter don dey the country. We don see polio vaccine, we don see smallpox vaccine, and nothing sup. So if we come think say this one wey China people dey carry come, say Naija wan carry am, if una think say e go make person come dey the way they go take dey, e no go bad if we do our own. Shey e get time wey be say Naija be talk say they wan do their own vaccine, but later we come hear say they say we no get refrigerator, the one wey be say the vaccine go stay inside, because the thing need wetin dem dey call cooler wey the thing go dey. How we wan even take get refrigerator when we no get light? But wetin I sabi, as I talk am, e no get wetin I know. I go wan make una drop una comment for inside the comment section. How body take do una on top the coronavirus and na COVID-19 vaccine, the one wey wan catapult enter we country, as e be say e don dey reach kurukere, and federal government don still talk am say na Lagos and Kano na im the distribution matter go come first, based on say the numbers of the people wey dem talk say get coronavirus, they say na this state na im e high well well put. My name never change, my name na Nimat Shagumo. Me just say make I clear una my mind, and on top wetin I dey hear for street as I dey waka dey go dey find my aproko gist on top COVID-19 vaccine. Na this one na im country people dey talk. Make una drop una own comment for the comment section. Wetin una think on top the COVID-19 vaccine, the one wey federal government wey dem wan carry enter we country from China? Una think say Naija suppose dey supply im own, or this one make we pen put? Or una no even believe say coronavirus maybe even dey the country sef? Wetin I sabi, as una sabi say na City Naija na im make me dey gidigba dey do this aproko talk, dey follow una talk. Make una no come forget say the camera person, that na cinematographer wey hold camera, wey make my face and my voice dey clear well well, na Osas George Archer. I throway better salute give you. As we see again, my name never change. I be Nimat.